A Dechreufwyd sy'n cael y sylw hyn yma, yr eog yn hyfryd, chwarae teg. Dwi'n brysio i orffan o. Fi wedi gorffen e, oedd e wedi gedig neris, hyfryd iawn. Da iawn. Neu, beth sy'n ti nesaf ni? Oce, fi'n mynd i ddechrau y cam nesaf gyda trwy coginio'r caws hyn, os oes digon o rest. Mae'n ymlaen ni. Mae'n ymlaen, reit. Caws halloumi hwn, falle rhywbeth ni ddim yn gyfarwydd â cael amser Nadolig, rhywbeth bach yn wahanol, ond mae'n lot fwy cyffredin erbyn hyn i gael caws halloumi. Wi jyst yn mynd i goginio fe chydig bach o olew ar y radell hyn fan hyn. Ac newn ni ddechrau'r broses, a wedyn ni, falle fyddai'n gofyn i chi... Gadw llygad o'ch chi. Cadw llygad yna fe. So newn ni ryw... Felly caws a... Betys. Betys, ia, di'r Cynhwysion. So, fi wedi paratoi'r betys, 8 betysen, a jyst i dorri nhw mewn haenau, falle 2 centimetr. Mae'r ein yn edrych fel sy'n nhw ddim wedi cael ei golchi. Maen nhw wedi cael ei golchi, ond wi ddim wedi plico nhw. Sym eisiau plico nhw, mae'r rhi drafferthus a fyddwch chi'n... Wel, fi'n dwylo coch. Allwch chi bod gymaint o faith yn y crôn, siwr fod? Oes, mae lot o faith yn y crôn. Mae'r crôn digon tenau chi fita, beth bynnag. Felly, 8 o'r eina, mewn bowlen. Ni'n rhoi nhw fe mynd hyn. A ni'n mynd i rosto'r ein. Trwy rosto nhw, mae e'n cymryd... Mae lot o siwgr yn betys, yn nhw, ac mae'n mynd nhw reit felys. Felly, ni'n mynd i ychwanegu, a mae rostio nhw yn tynnu'r melystra. 2 neu 3 llwy fwrdd o olewydd. A wedyn ni 1 llwy fwrdd o finegar balsamic. A mae'n haws wneud o fel hyn, mewn bowlen, cyn bod chi'n rhoi fe ar yr hambwrdd, achos chi wedi drafod a wneud yn siŵr bod pob darn o'r llysiein wedi cael ei orchuddio gyda'r olew a'r finegar. Ti'n ffili aros i ddefnyddio tongs? Dwi'n gwybod pam. Ti'n gadu nhw gynnau cyn i ddechrau. Y cyfle perffaith. Dwi'n troi'r Dwi'n licio chwarae o beth anwyd. Dwi'n siŵr iawn pryd i droi nhw, dwi'n symud nhw'n ymlaen. Oes o'n neud toes. Ti wedi drial un ar ein weld? Ie, oce. So nhw'n cymryd lot amser, rhyw funud bob ochr. O, dechrau brownio. O, na, mae eisiau bach. Na, dwi'n cweith yn bach. Nôl o fe. Dwi'n eich llamas yn unrhyw. Reit, halen y bibr ar hwnna. A wedyn ni mewn ar hambwrdd am ryw 10 munud i ffwrn 200 Celsius 9:6. No? 5. Os ti'n dweud ni, falle byddai'n meddwl bod hwn bach yn... Dwi'n gweud bod e'n drwm, ond mae betys yda trwm. Byddai hwn yn rhywbeth lle ti'n neud, falle ar gyfer nos Nadolig, gyda salad o ran... Gyda bach o dwrci neu... Os ti eisiau bwyta Gallu di gael e just fel salad y gwir y gwir. Ie, salad bach gwahanol. Reit, ti'n cael... Rhaid e'r mistres. Rhaid cwcia'n iawn o fydd. Mae'n dechrau dod nawr. Just i frowno nhw, na gyd sy'n eisiau neud. Dwi'n meddwl bod fi'n chwarae fy nhw wnaethon nhw yn gras am y gras. Da iawn. O, na fe. A mae'r gwres yn... Adi. Cymru gafel yno. Ie, cael gafel yn hyfryd. Na ni, hyfryd. Sa beth i coginio, fi wedi cael halloumi, dim lot, sa beth i coginio. Na, dwi chwaith. Reit, nôl naten i'r dresin i fynd ar y salad. Yr un cynhwysion eto, olewydd. A fel arfer, gyda unrhyw fath o dresin, mae angen 3 rhan o olew i 1 rhan o finegar. Felly, 2 llwy fwrdd o'r olewydd ac 1 llwy fwrdd o'r finegar balsamic. A wedyn ni at hwnna, 1 llwy fwrdd o fel clir. Bach agor, falle jyst i felusu fe. Ac wedyn ni chydig bach o gwstard, hanner llwy de. 1 llwy de o'n i'n meddwl o fel, dim 1 llwy fwrdd. Ac halen y pupur ar hwnna. Just i sesno fe. A na gyd, mae'n dressing... Digon syml, di? Mae'n digon syml. A ti'n meddwl, ni digon o flan llaw i ddechrau, os chi'n meddwl byddech chi'n licio neud, ond nhw'n triwch e y ffordd nesaf, os chi'n meddwl, mae hwn yn gweithio i ni. Ie, dwi'n licio'r blas. Sewch chi'n neud Pan mae hefyd rhywbeth dressing o'n para wedyn yn yr oergell? O, neith e bara am wythnosau. Felly sy'n rhywun yn gallu neud o mewn i'w wsos dda, ia? Galled. A gweud y gwir, lle ti'n neud, treblu fe, neud... Ie, a cael defnyddio wynig unwaith yn amlwg, ie. Ie, yn hollol. Reit, felly, ni bron y barod ar popeth at ei gilydd. Eitha di risg, sy'n trwy'n newydd ar gyfer Eidaleg Ie, na, a mae rhaid ti drio cynni. Ti eisiau fod yn hyderus, wyt ti? Oed. So, mae'r betys wedi rosto, fel chi'n gweld. Dwi'n meddwl o betys di rostio.
cyffwr pan i'n ifanc, betys. Ie, na. Ie, a mae'n dda i ti'n dweud. Mae'n dda i ti. Iachus iawn. Na'r superfoods ddim yn meddwl efo. Oeddi'n hollol. Bach o parsli fflat fan hyn. Fi wedi pigo rein o'r ardd, y parsli a'r betys. A gallech chi, mae rhain wedi bach ar ei fawr erbyn hyn, ond gallech ti ddefnyddio dail y betys os ydyn nhw'n ifanc. Mae rhain bach rhy fawr, ond... A maen nhw'n digon iach a digon saff i fita wedyn, te? Digon blasus. Ydyn, digwydd bod mae'r peth dyn ni yn yr ardd. Odi, a'r caws wedyn? A wedyn ni y caws ar ei benne blaen i yma. Owen Gwynedd ti'n mynd i fe? Ie. Chle, bod wedi mynd ar y caws. Hwn yn Na. Tongs. Dolig oedd yna. Na, fe'n gwrs i brynu ti'n y dolig. Bydd a syml cadw fi'n hapus. Ie. Reit, ni. Ag dresin wedyn ni dros y cyfan. A na ni. Reit, mor hawdd a hynny. Reit, newn ni blasu mewn eiliad. Cofiwch os hoffech chi drio unrhyw un o'r reseitiau fan hyn ar pnawn da. Beth ydych chi'n gwneud i e-bostio ni am y cynhwysion a'r manylion i gyd pnawn da @tynoplis.com. Gwledd o'r reseitiau ar gael fan hyn. Ac yn barod as y Nadolig, de? Ie, nifer o'noch chi wedi cysylltu yn barod am yr reseitiau, mae rhyw ganau peis ac yn y blaen, felly mae'n ddigon o... Mae'n harbenigwyr ni ma, bob llun y digwener, felly cysylltwch â nhw.